Asy-Syaikh Al-Allamah Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Sullamit Taufiq. إلى محبة الله على التحقيق، حيث وصلنا إلى أركان الصلاة. Can ri'-bâri'in rukunna solat ka'dinto bâdâ 17, è ka'dimma manabi kaulâ bân panjhennengngan asolat, rukunna ka'dinto ta' èkalako, otabâ syarat ka'dinto ta' èkalako, maka solat ka'dinto ta' sah. Lambâ' lastarè èjellassaghi bhidhâna antarana syarat sarta rukun. È ka'dimma rukun ka'dinto termaso' minasy syai', termaso' dhâri sèttong-sèttong sè èkamaksod ghellâ' manabi solat bâdâ neng è dhâlemma solat. Adapun syarat ka'dinto bâdâ neng è lowarra solat, akadhiyâ wudu, thaharah, bân laèn samacemma. È dhâlem partemmowan sè lambâ' jhughân kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè bahwasanya bâdâ syarat essana solat, bâdâ syarat qabulus shalah. Syarat qabulus shalah, solat ka'dinto pertama kodhu sah, sè nomer duwâ' ca'èpon lambâ' èngghi ka'dinto kodhu karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nomer tello' ka'dinto kodhu sadhâjâ angghuyan, mosolla, bân sè ahubungan sè èkalako neng è solat ka'dinto sè aropa dhâ'ârân bân samacemma ka'dinto dhâri parkara halal. Sè nomer empa' ka'dinto kodhu enga' sadar. Dhâddhi, yuqbalu ma aqala minh. Ma aqala yakni napa sè kaulâ bân panjhennengngan enga', jhâ' parappa'na tor-mator dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir ka'dinto ta' ojub. Samangkèn dâpa' dâ' ka syarat rukun sè nomer tello'. Ats-tsalitsu, dhinèng sè nomer tello'. Al-qiyamu panèka manjheng fil fardhi è dhâlem solat fardhu. Fil fardhi è dhâlem solat fardhu. Lil qadiri è kaandi' orèng sè mampu. Lil qadiri è kaandi' orèng sè mampu. Dhâddhi manjheng è dhâlem solat fardhu ka'dinto rukun. Manabi è dhâlem solat sonnat, manabi è dhâlem solat sonnat ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan lambâ' lastarè ka'dinto bânnè maso' rukun. Akan tetapi, lamon orèng ka'dinto pas asolat ta' asolat manjheng, maka orèng ka'dinto ngaollè ghânjhârân kalabân samporna. Manabi orèng ka'dinto asolat toju', maka orèng ka'dinto ngaollè ghânjhârân saparo. Manabi orèng ka'dinto asolat sonnat muttaji'an, muttaji'an yakni tèdung mèrèng, ollè, adâ' masalah, maksod orèng bârâs-bârâs kèng terro abhâjâng adâ' nèka. Ollè jhughân, muttaji'an. Akadhi patèdungnga mayyit ka'dissa', nalèkana neng kobhurân, maka ka'dinto ollè, tapè ollè saperempetta ghânjhârân. Manabi istilqa, aghentang, ka'dinto è dhâlem solat sonnat, bahkan ta' èollèyaghi manabi abâ' ka'dinto mampu. Manabi abâ' ka'dinto mampu, ta' ollè istilqa. Termaso' ka'dinto solat mu'adha. Ka'dinto termaso' solat mu'adha. Otabâ solat na'-kana' kènè'. Solat na'-kana' kènè' ka'dinto bhender pada dasarnya ta' wajib. Tapè ketika sè èkalako ka'dinto kalakowan solat wajib, nèka èsorottaghi, èrukunnaghi ka'dinto manjheng. Masalana samangkèn bâdâ kata-kata lil qadir, orèng sè mampu. Napa qayyidda sabhâligghâ ta' mampu? Ka'dinto kan ajiz, ta' mampu. Napa qayyidda ka'dinto orèng ka'dinto èkoca'aghi ta' mampu? Ulama adhâbuwâghi, sampè' cè' masyakkatta sè manjhengnga. Contona, akadhiyâ tako' sajân sakè', tako' ta' dhuli bârâs. Nèka pas padâ bhândhing tayammum. Tayammum ka'dinto èkoca'aghi ta' mampu alako ngangghuyyâghi aèng ketika ka'dinto sajân atamba sakè', sajân abit sè bârâssa, otabâ sampè' bisa nyebbhâbbhâghi di antara anggota ka'dinto fahish, yakni syainun fahish sè maksod ka'dinto ta' normal, ta' berfungsi, napa bân laèn samacem. Otabâ la tuhtamalu adatan, secara adat ka'dinto lo' mungkin kaangghuy ètahan polè sè manjhengnga ka'dinto. Coma manabi bâdâ orèng cè' seppona, Bisa manjheng, kèng manjhengnga ka'dinto kodhu inhina, kodhu markongkong sampè' para' padâ bân aruku' saompamana. Nèka soro manjheng akadhi ka'dinto. Lagi neng ruku' pamabâ'ân sakonè'. Mabâ'ân sakonè'. Ka'dinto sè èangghuy dâlem madhab Asy-Syafi'i. Sè èangghuy dâlem madhab Syafi'i akadhi ka'dinto. Tapè dâlem madhab Syafi'i, dhâbuna Imam Ramli ka'dinto, ollè orèng ka'dinto pon la èkoca' ghairu qadir, pon la èkoca' ka'dinto ajiz, sakabbhiyânna parkara sè manabi maksa'aghi manjheng ka'dinto yudhhibul khusyu'. Sè la ta' nyaman, bhâdhân nèka ta' nyaman, du-ngadudhu manabi pas kèng èpaksa'aghi manjheng, ka'dinto ta' khusyu'. Ma yudhhibul khusyu' ka'dinto masyaqqatun tudhhibul khusyu', ka'dinto menurut Imam Ramli ka'dinto ampon ollè. Napa rontotta orèng ka'dinto nalèkana ta' bisa manjheng? Ki ulama ka'dinto dhâbuwâghi manabi orèng ka'dinto ta' bisa manjheng, maka ka'dinto mon ghi' bisa manjheng inhina can ghellâ' ghi' inhina. Inhina, yakni markongkong padâ para' bân ruku', mungkin ghi' bisa. Biyasana sè andi' panyakèt akadhi ka'dinto orèng la cè' seppona. Sè nomer duwâ' tantoèpon toju', toju' sè palèng utama ka'dinto toju' iftirash, yakni toju' akadhi tasyahhud awal. Wa illa toju' tawarruk ka'dinto jhughân ollè, toju' tarabbu', yakni asèla akadhi ka'dinto, itu ollè. Tapè akadhi kamma sè lebbi utama, maka ka'dinto cara toju', toju' iftirash. Manabi la ta' bisa polè, maka ka'dinto ittija', yakni kalambhung ka kanan, è ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan can lambâ', ka'dinto ngadhep dâ' ka kiblat mowa, lambhung ka kanan, padâ bân mayyit pon, lambâ' dânangnga è dâjâ. Manabi ta' bisa akadhi ka'dinto istilqa. Istilqa ka'dinto, yakni aghentang, è ka'dimma mowa sakèrana madhep dâ' ka Ka'bah. Dâ' remma carana mamadhep dâ' ka Ka'bah, berri' bhântal. Coma bâdâ orèng ka'dinto sè ta' bisa sama sakalè. Potong neng è lè'èr otabâ laèn samacem, malo bisa èpakattas bi' bhântal. Sè penting ka'dinto can lambâ' al-akhmasain. Al-akhmasain, tapatèna soko ka'dinto bâdâ legghu'ân neng è dâlem. Di antarana pol-empol ka bâbâ, ka'dinto kan bâdâ legghu'ân, entar ka tumbet. Nèka èkoca' al-akhmasain. Nèka pangadhep dâ' ka Ka'bah, pangadhep dâ' ka kiblat. Manabi ta' bisa polè, Subhanallah, kaulâ bân panjhennengngan marè akantha è dâlem hal masalah betapa solat ka'dinto cè' penting è dâlem aghâma, la ta' bisa polè ka'dinto ghi' bisa adhep-kedhep, auma'a bi ajfari. Auma'a yakni aberri' isyarah kalabân socana, aruku', maca Fatihah, bân laèn samacemma. Ta' bisa polè, akedhep la ta' bisa sakalè. Ulama adhâbu, "Ajra arkanas sholati ala qalbihi." Ajra arkanas sholati ala qalbihi. Napa maksodda ka'dinto? Sakèng pentingnga solat. Maka ulama adhâbuwâghi, lamon bâdâ orèng ta' solat, ka'dinto sanaos èmaca'aghina tahlil, ka'dinto ta' mempan. Manabi ta' solat, manabi rang-korang bân laèn samacemma, ka'dinto insyaallah. Dhâddhi ka'dinto sè èkoca'aghi mampu. Masalana samangkèn, lamon bâdâ orèng ka'dinto mampu asolat. Marè ka'dinto pas abit, kan bâdâ panyakèt orèng ka'dinto karettengngan biyasa. Karettengngan. La ta' bisa manjheng sama sakalè. Ya wis, toju'. Kèng marè ka'dinto cè'-kèca'aghi, pas bârâs sè karettengngan, manjheng polè. Abâli polè. Abâli dâ' ka kawâjibhânna. Terrosaghi dâ' ka kawâjibhânna.